Ia, manatu o lea ua tea i lagi le faapolo ma le faasagi i lenei vaega o le taeao, aua lo tatou vatapuia ma lo tatou Tapaau Sili i le lagi. Ia ua maea le tatou tapenaga o le sauniga lotu i lenei taeao, pei ona tapena i ai le susuga i le faafeagaiga, ia le susuga Parataiso Alesana Afaaso, ia o le EFKS i Loganholme i Ausetalia. Ia ua tatou faalogologo foi i le feau taua o lenei taeao, ia e taosoina ai pea lou soifua una ma lo tatou ola galulue, ia o tatou sauni atu mo le savalia o le ala o feau ma galuega o le aso. Ia, momoli le agaga faafetai i lau susuga i le Tofi, e le gata o le feau faamalosiau, ia a o talosaga foi molia, ia e nonomanu ai i le Atua, ia aua lenei aso ma le feagai ai o Samoa i tiute o le a feagai ai. O le matou tatalo, ia foai pea le mautele i lau susuga i le faafeagaiga, ia tapuaiga foi a le faletua ma le paia o le Ekalesia, ia maua le malosi aua le feagai ai tofi ma tiute aemaise o le ola valaauina. Ia, a o lenei foi taeao fou, ia ua tatou feiloai i le soifua maua ma le lagi e mama, ia lea foi ua ma seelua ma le susuga Taumate, ia aua foi le faaauauina pea o le tatou Talofa Samoa i taeao taitasi. Ia, malo le soifua manuia. Soifua manuia Malo le uso. Taeao. Soifua manuia foi i le tatou atunuu. Malo le alafai mai lenei taeao, fanuga lelei. Ia o le aso Lua, 28 o Iuni 2022. Ia o le masina lona ono. Ia ua tea le faafetai i le susuga i le Tofi, susuga i le Feagaiga, susuga ia Parataiso, ia Afaaso. Ia faafetai mo le upu faalaeiau, o le upu faamafanafana. A o se upu e to matauina ai le tatou faigamalaga i lenei vaiaso. Faatalofa atu ai i lau susuga i le Feagaiga i lenei taeao, maleifua mai i fanuga lelei. Aemaise foi o le pulega a Logan, ia, le susuga i le Toeaina ia Ionatana ma le faletua ia Alipeta Faiuaso. Ia, aemaise foi o le pulega a Logan, ia, o lo o gafa ma le tatou faigalotu i lenei aso. Ia, malo lava le soifua manuia. Faafetai mo tatalo, aemaise foi o viiviiga o le Atua. Ia, ua matagofie mea uma. Foi pea la le viiga i le Atua, aua ua tele tala i manu, a ua itiiti tala i mala i lenei taeao. Malo le soifua manuia, malo lava le pale i lenei taeao fou. Ia, faatalofa atu ai i le Laulau a le Fonotele, Susuga i le Toeaina, ia, Susuga i le Taitaifono, aemaise foi o le Sui Taitaifono, aemaise o le Failautusi Aoao ma le Teutupe, ia ma outou faletua. Malo lava soifua manuia i lenei taeao. Ia, malo le alafai, aemaise foi o tama o le Ekalesia, Toeaina Faatonu ma outou faletua, Susuga i Toeaina, Susuga i Faafeagaiga ma outou faletua. Aemaise le maave eseese o le Ekalesia i ona i seia oo lava nei ia tatou fanau, malo lava le soifua manuia. Faatalofa atu foi i so o se fatafaitaulaga i totonu o si o tatou atunuu, Ekalesia taitasi, malo lava le soifua manuia, malo le tapuai. Ia, a o alofaiva le tatou atunuu i feau ma galuega, aemaise foi o lenei aso, taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, talitonu foi o na ua uma tapuaiga i lenei taeao, aemaise foi o sina tatalo, ia, e tapuaia ai le alofaiva o le atunuu. Ia, o le tatalo lava ia maua pea lo outou tofa faale-Atua, feagai ai foi ma tiute aemaise o le valaauina i totonu o Ekalesia, maua foi lo outou tatalo, ia, a o le faiva o le atunuu i feau ma galuega. Malo lava le soifua manuia i lenei taeao. Ia, e faatalofa atu i le tapuaiga a Taitai o le tatou Malo i lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, ia faapea foi le Sui o le Fono a Sui Tofia ma lou faletua. Ia, ae a le tapuaiga a le Faigamalo i lona Tafatolu Fefaatauagai, lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, ia faapea foi le Fofoga Fetalai, Sui Fofoga Fetalai, sui usufono mamalu o le Palemene, ia aemaise o le tapuaiga a le Faamasino Sili, Alii ma Tamaitai Faamasino ma le Ofisa o le Faamasinoga. Ia, matou te faatalofa ma faafeiloai atu i lenei taeao. Malo le soifua maua. Malo foi le lagi e mama. Ia, faapea foi Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega eseese a le Malo, Pisinisi Tumaoti, ia o Kamupani, ia ma le mamalu o le tatou atunuu o lo o faapea lava ona fesoasoani, ia, i le tamaoaiga o le tatou atunuu i so o se faiva ma so o se tiute. Ia, manatu foi o lena ua alafai mai i lenei taeao. Malo le soifua, malo le pale. Faatalofa i le au galulue, pei ona saunoa le susuga ia Fata o i latou o lo o gafa ma le tauatiaeina o le tatou atunuu. Ia, o le aufaifaatoaga, o le aufaipisinisi, o kamupani, ia malo le soifua manuia. Lenei taeao fou, Talitonu o lena ua tapena foi aua le tagofia o feau i lenei taeao. Ia viia le Atua i lo outou soifua tautua. Ia, ua tau manuia mea uma i lenei taeao fou. Faatalofa atu i nai o tatou matua penisione manumalo ma le feau ma le talalelei. Ia, o tama ma tina, latou sa mua i malae, ia, sa asuila le sua o le taeao, ia, malo lava le soifua manuia i lenei taeao, malo le fai tatalo, ia, o lo o manuia mea uma, manuia foi le laualaata, ia, ma le televise o lou aiga i lenei taeao i ona feau ma galuega, aemaise foi o le alofaiva o le atunuu. Faatalofa atu i nai o tatou tina ma tama matutua, latou o lo o tapuaia foi le alofaiva o le atunuu, e le gata o maota ma laoa, ia faapea foi le mapu i Fagalele, ia ma le logo i Pulotu i le motu tele i Salafai. Afe atu matou faatalofa i lenei taeao, faafetai, viia le Atua i lenei taeao fou. Ia, alu atu loa la le faatalofa i le amata atu i le Matagaluega Apia. Ia, alu atu ai i le Matagaluega Faleata, agai atu ai i o i le Matagaluega Malua, Matagaluega Aana, ia, alu ifo i le Matagaluega Falealili, Safata ma Siumu, ia, agai mai ai i le itu i Sasae, ia, i le Matagaluega Aleipata, Lepa ma Lotofaga, ia, agai ane ai loa laia lea i le Matagaluega Vaimauga i Sasae, oi Apia i Sasae, i ina i Fagaloa, ia, ma i Anoamaa, ia, ae faaiu mai i le Matagaluega Apia i Sisifo, oi Apia i Sasae, ia, i le Pulega Apia i Sasae ma le Pulega Apia i Sisifo, Vaimauga i Sasae ma Vaimauga i Sisifo, ia, ua kava atoa Upolu. Ia, agai atu loa i le motu tele i Salafai, ia, faapea foi ona faatalofa atu i le Matagaluega a le Itu o Tane, amata mai la i o i le itu lea a outou. Asau. Ia, Itu Asau. Itu Asau, ia, aemaise o Falealupo. Falealupo. Ia, agai mai e tau mai i Patamea. Patamea. Ia, ma le Pulega Matagaluega Faasaleleaga, ia, faatalofa atu ai i le susuga i le faafeagaiga i ina i Puapua. Ia, seia paia i le itu lea a outou i I Fagafau. Fagafau, ia, i le susuga i le faafeagaiga, ia, ua kava atoa i inei i Upolu ma Savaii. Ia, aemaise foi, ia, o Manono ma Apolima. Manono ma Apolima i lenei taeao, nai o tatou matua tausi, i latou foi o lo o faapea ona po le fala ma feula le mulila, ia, manatu o lena ua alafai mai, ia la ua valaau mai le toeaina e avatu le fala i fafo se i alu e ini le vao. Galuega masani o le taeao i le taimi e le i vevela le la. Ia, ae pasi atu la i ai ma le ipukoko po o le po o le ki foi lele e faamafanafana ai le taeao, ia ua fiafia le toeaina po o le lomatua. Le velea loa se vao. Leai. Ia, o nisi o le tupulaga la lena, o le tama ma le tina i le laua galuega e masani ona fai, ia, o le iniini, iniini atu le vao e faamama lumafale ma tafafale, ia, la e afu lava lou afu i le taimi lena o la e te ia, e faatalofa ma faafeiloai atu, ia, maleifua mai i lenei taeao. Ia, Tutuila ma Manua, le mafai ona faagaloina le faatalofa a le tatou Talofa Samoa i taeao taitasi. Ia, malo le soifua manuia i lenei taeao, manatua pea outou, ia, manuia lenei aso i feau ma galuega o le a feagai ai. Faatalofa atu i le Ekalesia i atunuu mamao, ia, pei ona i ai ia Niu Sila ma Ausetalia ma Amerika, ia, i latou o lo o aitaumalele, ia, mai atunuu mamao, malo lava le soifua manuia i lenei taeao. Ia, faatalofa atu foi i paaga i le tatou ala atu, ia, o mafuta mai luga o upega tafailagi, aemaise foi, ia, so o se tafa o lenei lalolagi, ia, malo le soifua manuia. Le au uso ma tuafafine o feagai ma galuega faavaitaimi, malo lava le soifua manuia. Nisi o i latou lea ua toe taliu mai, ia, a o nisi foi o latou lea ua toe tapena foi e toe agai atu aua galuega faavaitaimi. Le au uso ma tuafafine o feagai ma galuega i seila, ia, i atunuu e mamao, le atu Europa ma atunuu e mamao, ia, malo lava le soifua manuia i lenei taeao. Ou te iloa o lena ua o la ua po outou, le a feagai ma malologa i lenei afiafi, ia o matou la ua taeao, ia o la ua usuai matou i feau ma galuega. Ou te iloa la ua gafa outou ma malologa i lenei taeao. Malo lava le galulue i le po anapo, malo le tautua, ia e le gata o nuu, o aiga, ia ae faapea foi o ekalesia. Malo lava le soifua manuia. Ia, afai o lena o le a feagai ma malologa i lenei afiafi, ia manuteleina ia malologa. Ae faatalofa atu i lenei taeao i nai fanau aoga, nisi o latou lea e feagai ma aoaoga i lenei vaiaso, ia pei ona i ai aoga a le Ekalesia, ia o aoaoga a le Malo, ia o Kolisi Maualuluga ou te iloa o la e feagai ma malologa i le vaiaso lenei. Ia ou te le o mailoa ai i aoga tulaga lua, pei lava o la e ae lava aoga tulaga lua. Ia, ae faatalofa atu i lenei taeao i susuga i pule aoga aemaise foi o alii ma tamaitai faiaoga, malo lava le galulue, malo le soifua manuia i lenei taeao. Faafetai i le Atua, ia ua maua pea lo outou malosi aua le aoaoina o nai a tatou fanau, ia aua le manuia o si o tatou atunuu. Faatalofa atu i le lagolago autu o le tatou polokalame o le Talofa Samoa, ia o le kamupani a le Uncle Johnny. Ia faafetai mo le ofoina mai ma le tuuina mai o lou tauau, ia ua mafai ai ona faatino lenei faamoemoe ua moli sao atu ai le tatou faatalofa i taeao taitasi o le Talofa Samoa i maota ma laoa o le mamalu o le tatou atunuu. Faatalofa atu i lau susuga i le Pule, ia o le Pulega, ia faapea foi ma le aufaigaluega atoa. Faafetai mo lo outou agalelei. Ou te manatu Fata lea ua i ai le ta tala o le tau, ona o la ua ta tonu lava le itula e 7. Ia mo le silafia e le tatou atunuu. O le tala o le tau i lenei taeao faamauina e le Ofisa Vaitau i le itula e 5 i le taeao nei. Faatalofa atu ai i le Ofisa Vaitau, malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia. O le faagasologa o le tatou polokalame i le taeao nei, ta le 7 o le tala o le tau, kuata e tea ai le 7, ia ona e maimoa faafofoga foi lea ia i le tulaga o i ai le faamalositino, ia o le ola. Ia afa le itula e 7, ia ona faapea lea ona mafuta mai le kamupani a le SAP mo se tasi foi o latou faatalanoaga, ia aua foi le silafia e le mamalu o le tatou atunuu. Uiga o le tau, o se vaega o fetaiaiga o savili ma timuga o lo o i ai nei i sisifo o Samoa, ma o le aafia ai o gasami o le atunuu i timu faapea savili e feoloolo le malolosi o le mataupolu i nisi o taimi. Lapataiga mo ogasami ua faaleaogaina mo ogasami uma o Samoa. Fautuaga mo ogasami ua faamalosia nei mo ogasami uma o Samoa. Vaaiga i gataifale i Matu mo le aso, o le a agi savili o le mataupolu, savili mai sasae agai i le Vaitoelau, savili mai Matu i sasae e 30 i le 40 kilomita i le itula, o galu ma auma e 2 i le 3 mita le maualuluga. Aso Lulu, o le a agi savili o le mataupolu, savili mai sasae agai i le Vaitoelau, savili mai Matu i sasae e 25 i le 35 kilomita i le itula, o galu e 2 i le 2.5 kilomita le maualuluga. Ia, o le ia mo Upolu lava ia i le aso, e toulu vavasolo ai timu e ono mamafa ae pupuu faapea ia nai uila ma faititili. Mo Savaii, e taape solo ai timu ma e mamafa ae pupuu faapea nai uila ma faititili. Ia, faamalosia lapataiga mo ogasami, faamalosia fautuaga o savili malolosi, faamalosia fautuaga o timuga mamafa. Ia, o lea tatou te i ai lava i lapataiga, ia, aemaise o lenei vaitau, ia, o le tala lena o le tau, ia, o tapena ai feau ma galuega. O lona uiga, e le o tatou i ai i se tulaga lelei, ia, i lenei taeao, aemaise le agaiga o feau o lea e faamauina, ia, e tatafe au ma sousou le sami, e mamafa foi timuga, puao ma masese auala i nofoaga maualuluga ma e lolovaia nofoaga i tafa tafaala. Ia, faafetai le Pulega, aemaise foi le Ofisa o Vaitau mo le faamauina o le tatou tala tau i lenei taeao. Toe maua se isi faaopoopoga i le itula e 11:30 i le taeao nei. Ia, manatu lena ua faafofoga maua le tatou atunuu i le folasaga e pei ona i ai le tala o le tau, ia, e fautuaga, timuga, o lo o faapea ona palasi timuga, o lo o susu foi le tau i le taimi nei i luga o le aualatele, ia mo i latou foi o le a faapea ona agai mai se i tautuana lou saogalemu i lou agai mai i luga o le ala, ia se i vaai ma le totoa, ia silasila totoa i luga o le aualatele, ia e le gata mo le feoaiga i luga o le ala, ia aemaise foi latou o lo o faapea ia ona savalia ia tafatafaala. Taua tele le faamanatu ia mo i tatou uma, ia aemaise le tulaga e pei ona i ai le tau susu le tau. Ia, ou te iloa foi e i ai nisi o vaega e le o lelei i le palapala, palapala, pei o tulaga faapena. Ia, o le taua foi o nai timuga i lenei vaitau, ia se i tau faasusu ai foi le eleele. Ia, e aoga mo meatoto. Ia ma nai mea fafaga, ia e pei ona i ai manupapalagi, ia ma manu faapena, ia e taua mo timuga i lenei vaitau. Ia, o aga ia a le Atua e suisui mai i lea taeao ia ma lea aso. Ia, e pei oo foi i le aoauli ua asa le la. Ia, a o lenei taeao, ia, o lea e faamalolo mai foi ia timuga mamafa i lenei taeao, aemaise foi o lea e paolo mai lenei taeao. Ia, a o tai lava ia i Apia, ia, o lo o tulaga lelei mea uma i le alofa ma le agalelei o le Atua. E leai se mea o gase, leai foi se faalavelave o tupu i lenei taeao fou. Manatu o le a tatou agai mo se tatou faafiafiaga, ia toe taliu mai, ia ona maimoa lea o le tatou atunuu i le faagasologa, ia, o le tatou Talofa Samoa. Don't worry, be happy. Hallelujah. Ia na asa maimoa mai le tatou atunuu, tasi o faafiafiaga mai le itumalo o Siumu. Ia, e saai ai foi le tatou polokalame o le Talofa Samoa i lenei taeao. Afai o lena faatoa e alafai mai lenei taeao fou, ia, faatalofa ma ofo alofa atu ia te outou i lenei taeao fou. Afai o lena e le i tuua le Maota ma le Lao, ia toe taamilo tasi. O le fautuaga masani lava o le tatou polokalame, se i tautuana le saogalemu. Ia, o lea ua timu nei i Apia. Ia, lona uiga, ua maseese foi luga o auala televavave. Ia, e tautuana le saogalemu ma le agai mai i galuega, aemaise foi o aoaoga a le fanau. Ia, le saosaoa faatulagaina, aemaise foi o mea e ao ona tapena ai, ia, mo le saogalemu o nai a tatou fanau. Aua ne i galo, ia, le pei lava foi ona matou faatalaula atu i le taimi ua sola, ia, tautuana lou sa i lou agai mai. I latou foi o lo o faafoeina taavale, ia aua le faasaosaoaina le taavale. Latou e agai mai le itu lea i Maa, ia, ona e fai si maseesee o le auala, toe tele nai pioga, ia, aemaise foi, ia, e tatau lava ona faatoafimalie le agai mai i le taeao, ne i te i ua tupu se faalavelave. Ia, faapea foi latou o lo o agai mai o i Tiavi, agai mai i luga i o, ia, Puaoa, te iloa o lo o puaoa luga i o, ia, e filemu lava le faafoeina o lou auala pe a i ai se mea e tupu, a o la e lemu le taavale, e faigofie ona e fetuunaia le tulaga e taofi ai le taavale ma mea faapena. Ae a faapea e i ai se mea e tupu a o la e saosaoa, ia, e pei o i ina lea e tau avatu ai se vaivaiga, ia, faalemu le alu a lau taavale. E le o le lemu foi lele matua lemu lava, ia, ae ave i le tulaga e tatau, ia, ma le tulaga e silafia, ia, o lo o saogalemu ai lou agai mai. Ia faapea foi le itu i Aana i latou foi o lo o faapea ona agai mai, ia, o lo o faapea ona galulue foi le aufai auala. Ia, ou te iloa foi o na e vevesi ai foi lava i ina. Amata atu i Leulumoega, ia, e tau i o i Fasitooutai, o lo o fai ai le galuega mo le faaleleia o le aualatele. Ia, aua le vave ita, oso lava le ita oso loa, ita loa, ia, ae tatau ona silasila i le tulaga foi lele, ia, ina ia taunuu manuia le agai mai i Apia nei. A faapea o lena ua tuai ona e uso mai, ia vili mai le faanoi, ae aua e te taumafai e tulituli mai le taimi, ia, ina ne i te i ua tupu ai ni faalavelave. Manatu ona o lea ua 16 tea ai le 7, ia, o le tatou polokalame o le faamalositino, pei ona tapena i ai ia le Afioga ia Toleafoa, ia, ma le Hims Fitness Center i Vaivasatai, ia, aua foi le nofo silafia e le mamalu o le tatou atunuu. Exercise is life. Faamalositino o le ola. Matua o o legs le a le la o le upper body o lou body le la lou upper body le la put. Okay, you can see it. All different sit up, leg press, 10 reps, and then move around. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Remember, this is the upper body. The last time we just finished the leg, but this is upper body. Move around. Here, legs extend. You can see this to build a muscle. The legs. That's good, good. Yeah, you can use that for the whatever part of your body you must do it. 10, 10, here. 6, 7, 5 out. 8, Okay, yeah. 9, 10. Okay. Mother, move up here. You can see this is very important. This is for your legs. That's it, yeah. That's it. You can see 10. That's for your lats. This is for your legs extending. That's for your shoulder. This is all upper body. Upper body, your leg, the power, and this your upper body. 10. Okay. Yeah, move around, move around. This is for the stomach. Okay, let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Good. Go, move around, move around. You can see all the legs, the stomach. You can do the back. You can see the shoulder up there, the chest. So this is all upper body we are working on. The stomach. You must have a good muscle in your stomach because this will control your breathing. Exercise is life. Faamalositino o le ola. 20 e tea ai le itula e 7, ia manatu lena ua sila mai mo le tatou atunuu i le tulaga foi e pei ona i ai le faamalositino o le ola, ia ua mafai ona lagolago mai ai le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia ona o le vaega a le AIDS Foundation, ia faatasi ai ma le TB po o le fatafata vaivai, ia ma le vaega o le Kanesa, ia po o le Cancer Society, ia ua mafai ai ona faatino lenei faamoemoe taua, ia aua foi le nofo silafia e le mamalu o le atunuu, ia a o se tulaga taua foi ina ia faamalositino. Aua o le mea e tatau ona fai, faagaoioi tatou tino, ia pe le atoa se itula, pe 20 minute, ia ae ia faamalosi pea o tatou tino, faagaoioi, ia e le soona tatou o e saili ia ni mea mamafa e tatou te faamalositino ai. Ia, pei ona saunoa le susuga ia James, e mafai lava ona faaaoga le popo, taga siisii le popo, ia aemaise foi o ni tulaga i autafa ifo o lou maota, ia aua se faamalositino. Ae afai o lena e te fia agai i se fale faamalositino, ia e faigofie lava ona saili le fale o Himms i Vaivase Tai, ae te le i oo i le faafesagai ma le fanua tagi. Ia, manaia, manaia. Ia, i uta i Vaivase, ia, ae te le i oo foi i le Iunivesite i Papa i Galagala, ia e muamua ona e tau atu ai i le faamalositino. Pe afai o lena e te fia alu lava e asi le susuga ia Toleafoa e fai se lua tala, ia, aemaise foi se lua faamalositino. E i ai lau tala lea e tau fai atu. Faafeagai e sau age i le taeao? A, ou savali mai o i, e vaai le mamao o le mea na Vaai la i le manaia. A, o le mea foi lele e fai ai lau tala, a, aua o le tele o taimi ia tatou te usu mai i le taeao, ia, e i ai lava taimi tatou te omai ai i tatou taavale. A, na ona e savali mai lava i fafo e oso loa i le taavale sau loa. Na ona sau lava tu i luma atu lava o le tatou ofisa e savali mai e sau i totonu o le ofisa. A, ae a e sau la i le pasi, a, ona e na ona e lifo lava i fafo o le fale, e savali loa i o i le mea e i ai le bus stop. Maua lena faamalositino. Faamalositino. A, ia e sau i le maketi, e oso i lalo, e alu i o faatali le pasi e toe sau ai i i. A, ia pe te savali mai foi i tai i le maketi e tau mai i le ofisa. A. Aio. Aio, pe ngai savali mai e ka moe mai lou taavale. Ia, e masani lava ona ou savali. A, e masani lava ona ou savali i isi taeao. Ia, ae i ai lava foi isi taimi e faatutugata ai, ia, ona sau lea i le taavale. A. Tuu ai la ia ma le taumafa i meaai paleni. Taumafa loa la i meaai paleni o le mea taua lena. Ia, sina falaau aina i le afiafi, ia, o se o le falaau faisua. Ia. Ia, uma upu. E le paleni le mea pe a faapea e matua manaia lava lau savaliga. A. E alu atu o la ua vela mai le falai mamoe. E matua le paleni lava la. A. Ae alu atu la a la ua vela mai le tama foi lele o falai kapisi. Falai kapisi. Na kapisi Na kapisi lava ma le tamato ma le a. E oso lou le fia lou le fia tausami a. Ia o meaai na e o mea taumafa na e a foi a e maua ai le soifua maloloina lelei. A. Ia po o sina supo. Ia po o le supo foi. A. O sina fiu, ia, sina aniani e faamanogi ai, ia ae faatele lava ia folauaina. Ia. Ia. Ia faatasi ai la ma le aua le tauloula. Io, a ua uma upu. Ia, matua manaia tele. Manaia, manaia le faasoa i lenei Se taeao. faamanatu. Ioe. Ia, aua e, o le tatou soifua maloloina lava lea tatou te taumafai e apaapa atu ai. Ia, manaia. o le tatou ola saogalemu foi lena. Ae faafetai i le Afioga ia Toleafoa, ia faafetai foi i le Matagaluega o le Soifua Maloloina mo le lagolagoina o lenei polokalame taua. Taeao le tatou Zumba. Ia, taeao foi la le Zumba. Ia, i Maluafou. O la e maua pepa, o la e maua, o la e totoe au ticket pe a. Ia, ua uma au ticket. E le i faatau e le i faatau au ticket ia lea lava e manaia lena avanoa e Afa le ono, a? Afa le lima. Afa le lima. Pe afai o na e tau saili se, se faamalositino, ia afe ale le, le Zumba a le aufaigaluega a le EFKS. Ia. Ou te savalivali nei foi e ave ni au pepa i nai au uo la i tai. Manaia, manaia. E tusa e ave i ai le pepa e aumai ma au le $5. Ia ma valaaulia e agai mai i le tatou Zumba. Ia e alu atu la, afai e te alu atu e le o i ai, aua ne i te faatali. Alu atu lava tuu ai i o ae sau. Ia, ae taua tele le tulaga e pei ona i ai. Ia, o le faamalositino lava o le ola. Mo le soifua maloloina lelei ia o le tatou atunuu. Ona o lea o le a ta le taimi o le tatou faatalatalanoaga ma le tatou mafutaga ma le kamupani a le SAB, ou te manatu o lea o le a fai sina tatou malologa, sina faafiafiaga a o tapena mai ai mo le tatou faatalatalanoaga i lenei taeao, ia ma sui foi o le kamupani. Ia o le a foi se faamalositino o la e omai ma laua mo le tatou polokalame i lenei taeao. Ia. O le o le o le a usu le matou pese. O le pese faava o Malo. Usi lau faafofoga. E ese foi lava le apatuna ia. O mea moi ia. Thank you. A sa maimoa mai le tatou atunuu i se tasi o faafiafiaga, ia faanofilemu ai lenei taeao fou i le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Ia a o lenei ua ma faatasi ai ma le Afioga ia Silimanai i lenei taeao, o le sui mai foi o le kamupani a le SAB, ia aua le tatou faatalatalanoaga e pei ona masani ai i aso Lua, ia ma aso Lulu taitasi o vaiaso. Ia e ofo alofa ma faatalofa atu ai i le tatou kamupani a le SAB, ia mo le tuu mai foi o le tauau, ia aua le tatou faatalatalanoaga i lenei taeao. Ia lafo atu ia le avanoa i lau susuga i lau Afioga Viali i le faatalofa i si o tatou atunuu i lenei taeao. Faafetai i lau Susuga i le Aoao mo le faatulima foi i lenei taeao. Ia e pei lava ona saunoa foi le Aao i lenei taeao matou te ofo alofa ma toe faatalofa atu i le maimoa faafofoga o le tatou atunuu, totonu o maota ma laoa ia ma so o se tafa ma so o se vaega o le atunuu. Ia ua maua mai lau polokalame le Talofa Samoa ia e pei ona vaavaalua ai le tatou kamupani a le SAB faapea foi ia ma le tatou alaata le EFKS TV i lenei taeao. Good morning. Matou te talitonu ia o lo o i ai ia aao taitai, aao agalofa o lo tatou Tapaau Sili i le lagi, ia mafai ona taitaiina lo outou soifua i lenei foi taeao e ala i feau ma galuega, aso Lua 18 lenei, ia po o le aso Lua lenei o lenei foi vaiaso, ia le amatalia ai o feau ma galuega faagasolo a le tatou atunuu. Ia e uma foi lenei vaiaso, uma foi Iuni. Ioe, vaiaso mulimuli lenei o Iuni. Vaiaso mulimuli lenei a o tatou tulimataia ia le masina o Iulai mo le isi 6 masina mulimuli mai o lenei tausaga 2022. E matou te talitonu po o fea lava na tifa i ai le tatou vaa i lenei foi tausaga, a o lo o i ai lava aao taitai o le Atua i lo outou soifua ma lo matou ola faatauvaa. Ia, malo le usu, malo le maleifua mai i fanuga lelei o lenei taeao. Ia, le amatalia ai o le tatou polokalame lenei, ia, i vaiaso taitasi, lea ua lua tatou aso, le aso Lua, ia, ma le aso Lulu faatalatalanoaga, ia, ma lau kamupani o le SAB e tuuina atu i totonu o lou maota ma lou laoa i le tulaga e pei ona i ai tatou faalauiloa. Faatalofa ia i susuga i faafeagaiga taulagi o le tatou Ekalesia i lenei taeao, faletua e le gata foi lea ia o le nofoalo, le gata foi lea ia o le maave ma le lavaloa ia o lo tatou Ekalesia i lenei taeao. Good morning. E le gata foi lea o le tele o Ekalesia Kerisiano ia o maua ia le faasalaga tuusao o le tatou alata EFKS TV i lenei taeao. Faatalofa atu foi i pule aoga ma ulu aoga ia aoga a le Ekalesia. Faatalofa atu ia Reverend Posese Nuuausala, ia o Lupe Manu o lo o faapena ia ona acting i le taimi nei i le tatou aoga i le Ulumoega. Faatalofa ia Lasi Tavae ia le aoga Maluafou College i lenei taeao, ia ma le tele o nisi o faapena ia ona maua faasalalauga a le tatou alata i lenei taeao. Tama ma tina matutua, matou te talitonu ia o la outou tatalo, ia e le gata i lea, ia o le tapuaiga, ia o lenei lava e manuia ai ia le faagasologa le auaunaga a lau kamupani faapea foi ma le tatou alata ia a le TV2 po o le EFKS TV i lenei taeao. Ia faatalofa foi ia i le susuga i le aoao fai lava ia ma fofoga o le polokalame i lenei taeao, Susuga Mate, Mate Vaavaalua, ia e pei ona i ai ia tulaga o faalauiloa a le tatou kamupani i lenei aso. Malo le soifua manuia ia lenei taeao. Ia o lena ua faatalofa atu le tatou kamupani i lenei taeao ia ia te oe na ua maua mai tatou faasalalauga. Afai foi o lena e maua mai ia tatou faasalalauga i luga o upega tafailagi, ia e ofo alofa ma faatalofa atu. Ia o le a lafo ia le avanoa i le susuga i le Afioga ia Viali, ia e saunoa o a ni faalauiloa a le tatou kamupani o i ai i lenei vaiaso, ia ma le faaiuga o lenei masina. Ia aua o lea e matau, o le vaiaso lea le koneferenisi a le tatou Ekalesia Metotisi. Ia o le a foi se tapenaga, ia aua e le faigofie foi le tapenaga o nei mea. Ia a o le a foi se faamanatu mo le mamalu o si o tatou atunuu o ni oloa ua mafai ona faapauina i se tau taugofie, aemaise foi o le faalauiloa a le kamupani ia i luga o le Samoa Market. Ae lafo atu ia le avanoa. Faafetai tele Mate mo le saunoaga matagofie i lenei taeao. Ia e pei ona saunoa foi le susuga i le aoao i lenei taeao, tele le tulaga o tatou faalauiloa. Faamanatuina mai e le susuga i le aoao i lenei taeao, sao lelei. Faafetai atu ia Reverend Alice e le gata i lea o le susuga i le Peresetene Faulalo-Leti o le Ekalesia Metotisi. Faatalofa atu foi i lenei taeao ia Reverend Amosa Tapuai, o le Director ia o le Vaega Aoaoga a le Ekalesia Metotisi. Mate na e saunoa i le vaega lea, o le tatou kamupani o lo o faapena ona tapenaina ia mea o tulaga o le fonotele lea, po o le conference a le Ekalesia Metotisi. Tausaga uma lava e masani ona galulue ai pei ona taua e Mate. O lea lava ua i ai ia le matou lava department o lo o ma galulue ma le tamaitai o Nalia ia i le tapenaina e le gata ia o ato, ia o lanyards, o IDs, ia ma le tele lava o nisi vaega, ia aua ia sui usufono o le Ekalesia o lo o malaga mai i atunuu mamao. Po o i latou pe ova ma le 100+ i latou o lo o malaga mai i atunuu mamao, ia a o le usufono lava i inei e 600 lava ia IDs mo i latou lava ia po o tagata sinia o le Ekalesia o lo o galulue ai ia le tatou kamupani foi ma le tatou Ekalesia po o le Ofisa Tutotonu e le gata i Matafele faapea foi ma Faleula i lenei taeao. Ia, ma atonu o lea lava e faaauauina ia le tulaga o le tatou specials o le pei ona i ai ia le My Media Specials. Faatalofa atu ia Fatima ma le vaega Survivor i lenei taeao. Se tasi lea o vaega o lo o galulue faatasi ma le tatou company pei ona tuuina atu ai le tulaga o pusa aisa po o fridges, le gata i lea o mini fridges foi ia e faaaogaina i totonu o potu taitasi o tagata ia e omai le Survivor, ia faapea foi ma le tulaga o tatou moega, o solo taele se i tulou, vaega uma ia o lo o faapena ona faipaaga i le tatou company ma le vaega Survivor i lenei taeao. Ia, faatalofa atu foi i ulu aoga, Komiti o Aoga, Pule Aoga taitasi a le tatou Malo, Aoga Tumaoti po o private schools o lo o faapena ona galulue pea ma le tatou kamupani. Talitonu le toatele lava o aoga a le Malo lea ua tele ina tuua, seivagana ai aoga a le ta aoga foi ia Ekalesia po o aoga tumaoti o lo o faapena ona faagasolo ia latou suega. E toe ofo alofa ma faatalofa atu ia te outou i lenei taeao, aemaise lava i nai fanau aoga, lea lava e vaaia le faamalosia e pei ona galulue faatasi ai le tatou kamupani ma aoga a Ekalesia a Martin, faapea foi aoga a le Malo, tulaga lea o le faatauaina o le tumama po o le sanitation. Ia, pei lava o hand sanitizer ia e tele ina autovaa atu ai, o posa mask, ia o le infrared foi lele scanner lea e mafai ona tuu i le ulu e scan ai le muaulu se i tulou mo le fever ma vaega faapena. Ia o le tele lava la o lo o faipaaga ai le tatou kamupani ma le tele o aoga i totonu o le atunuu. Toe avatu ai le faamalo, aua matou te talitonu lava, ia, e i ai lava latou o lo o pisiapa le fai lava ma tuuitiitia ia le pesi o le faamai i totonu o le tatou atunuu. But o le tele lava o tatou oloa o lo o i luga o le tatou upega tafailagi, o lo o i luga foi o le tatou faailoilo po o tatou ads o lo o faapena ona fai ma tova atu ai tatou polokalame i le tautua a le tatou alaata, ia o le EFKS TV i totonu o lou maota ma lou laoa. O lo o i ai le tulaga o tatou home appliances, o lo o i ai le tulaga o le tatou whiteware, o lo o i ai ia le tulaga o tatou electronics, o lo o i ai ia le vaega o tatou furniture, ia o lo o i ai foi ia le tatou vaega ia e pei ona tuuina atu ai ia vaega foi ia mai le vaega Sleepwell International. Faatalofa atu ia Futi ma le tatou vaega Sleepwell International i lenei taeao, ia faapena ia ona faipaaga ma le tatou company pei ona i ai ia le vaega le core advertisement Sleepwell International. Martin, o lo o faapena ona aumai le tulaga o best quality beds, faapea foi ma le tulaga o tatou seti nofoa. Ia, aua o le matou tala masani lava, ia e tele lava ina o lea ua amata ona tatala borders, o lea ua amata ona agai mai ia le tele o tatou aiga i totonu o le atunuu. So o lona uiga, pe a tatou tilotilo mamao i le tapenaga lea e tapena i ai le tatou Malo mo le teuila, pei lava ona ou mautinoa, pei lava ona ou faalogologo atu i ai ne i te i ua sese lau faamatalaga, o lea e faapea e faagasolo ia le tulaga o tapenaga o siva faaleaganuu ma vaega faapena, but instead o le faiga o faafiafiaga o le teuila, o le faamanatuina o le tutoatasi o le tatou atunuu. Ia, o lea ua tele ia le tulaga e tapena i ai. E lelei lava le omai o le aiga, a o la e mautu lelei ia vaega ia Martin, po o le maimoa mai i totonu o lou maota ma lou laoa. E i ai le masini talavalava, ua i ai le pusa aisa, ua i ai le toaster, ua i ai le microwave, ua i ai le blender, o vaega uma ia e tapena ai. A o lea e maua i le taimi lenei si tau faamama-avega. Faatoa faamaea le tatou specials nei a le My Media Special a Martin i le aso 16 o Iulai. Lona uiga lea lava e toe 2 vaiaso pe a, pe sao au, a 2 vaiaso ma le afa, ia e fai lau tapenaga ma fai ai lau faatau, ia mo le faafofogaaga a le tatou atunuu i lenei taeao. Ia, o le taua o le faamanatu i lenei taeao i le Afioga ia ia mo tatou foi ia lea e fai ia faletalimalo, aemaise lava i tua i nuu ma afioaga, ia tapena ai aua le malaga mai o le tatou tagata mai atunuu e mamao ia Aokuso. Ia o lona uiga, e tatau ona tapena, e le gata i totonu a o fafo foi, aemaise o totonu o potu taitasi, ia pei ona saunoa le Afioga ia Veã, maua le tau pau ia mo moega o lo o faipaaga ai ma le Sleep Well. Ia, tasi o moega ua tautaua i totonu o si o tatou atunuu, ia mo le tapenaga lava aua le autovaa mai o nai o tatou tagata, aemaise o turisi maimoa mai atunuu e mamao. O le sa maua foi i le faaiuga o le la vaiaso, o lea sa auai atu foi le tatou kamupani i se tasi o i le 7 o Malisi, i le 35 a le 7 o le Malisi, ia lea sa faatautaia i le la vaiaso, lea sa lagolago malosi ai foi le tatou kamupani a le SAB. Ia, o tulaga lelei ia mo le community, ia e auai lava le tatou kamupani i so o se faigapaaga, lea sa sola ai ma le Tamauli, Ia, se ampiga o lenei tausaga. Ia, faafetai mo le lagolago a le tatou kamupani, ia, mo le faalauiloa foi o nisi o tatou oloa o lo o pau i lenei vaitau, a o tapena ai aua le Leaga o le motu fai mea ma fai mati. Tamaiti o le tamauli. Ia, e pei ona saunoa le susuga lea aua o lenei taeao sao lelei. O nisi o vaega e pei e ave i ai ia le tatou community service a Martin, o le vaiaso foi lea na tea, sa fai ai foi le aoaoga ia mo le computer training i le falepuipui. Sorry. Ua matou faaaogaina le upu falepuipui i le toese. Ma seasea matou faaaogaina ona o le matou lava ia tilotilo, e le o nisi, o uso, o tuafafine, o tama, o tina, ia, ia avea vaega e tutupu ia i latou ma aoaoga mo tatou tagata, ia aua ne i o tatou oo i ai. O le isi lea vaega a lau susuga i le aoao, o lo o ave i ai le matou faamuamua, o le aoaoina o taleni o lo o nonofo ma latou. So o lea la sa fai le training, toasefulu loa i latou na mauaina ia tusi pasi, ia mai le tuufaatasiga o aoaoga a le tatou kamupani ia ma le Matagaluega o Malu o le Malo po o leoleo foi. Ia, o lo o i ai foi le matou poloketi o lo o tausailia, matou te moomia lau fesoasoani pe a faapea lava e te iloa ua mu lou loto, aua ou te iloa e tofu uma lava tatou, ia ma le cousin, o le uncle, o le aunty, ia, po o sou nephew po o sou niece, ia, i le toese. Ia, matou te faatagisia lau fesoasoani e faapea lava ua mu lou finagalo, o lo o i ai sau Tusi Paia e le o toe faaaogaina, po o se Tusi Paia foi ua e fia fai meaalofa, fai tauau mai i le tatou kamupani, e 1000 Tusi Paia o lo o matou sailia, matou te tuuina e fesoasoani mo uso ma tuafafine o lo o faapena ia ona i ai le toese i Talinamalala. Aua tatou te manatu faapito ia i latou, ia tatou te e tatou te ta'o atu ia i latou, tatou te alofa ia i latou. Ia, o lo o i ai foi la le polokalame a le tatou kamupani ma le vaega o le pediatric gauta i le falemai ia, po ua toe oo lau talanoa i le vaega lea, ona o lea na taua e le susuga i le aoao ia le community service. O lo o i ai ia le tatou library i gauta i le pediatric ward. A faapea e avatu lou alo, ia e le faapea e avatu loa lou alo ua e faapea, o la ua ave gauta i si au tama ua mai. A o tatou talanoa i le upu o le mai leaga e mai ai lava. In Jesus name, e aveese ai le mai. But o le uiga o le matou faamatalaga, o le tatou library o lo o i ai ia toys, o lo o i ai reading materials, reading books, o le tele o isi readers la i ai, o lo o i ai la ma le tatou TV. Ia o lo o i ai ia, ia e matamata ai ia movies po o cartoons a le fanau. O le isi lea vaega o le community service. O lo o galulue faatasi le tatou company ma le vaega o le victim support. E le talaia, e le taofia ia oe le tagata Samoa. O le mea lena e ese ai lava le tatou atunuu. Pe fea lava le mea e alu i ai ma fea, ia ae i le faaiuga o le aso, or the end of the day, e aiga uma tatou. Ia o lo o matala le faitotoa e mafai ona e fesoasoani mai ai, ni ofu o lou alo e le o toe faaaogaina, ni toys e le o toe faaaogaina, ia o ni dispenser e le o toe faaaogaina, leaga foi o le sioki e mafai ona store i ai le vai ma mea faapena. Ia mai i tatou kamupani o lo o mafai ona matou tuuina atu le vaega lea i le victim support e fesoasoani foi i alo ma fanau. Ia pei ona i ai le polokalame foi a le tatou kamupani i tausaga uma lava, I mean i masina uma, aso 25 o masina taitasi, matou te ofuina ai le ofu lanu moli e tetee atu i le sauaga o tina ma tamaitai, aemaise fanau laiti, le i ai le mea foi lele le theme a tatou po o le logo, Stop the Violence. Ia o le isi lena vaega o le community service ia a le tatou company. O lo o galulue foi ia le tatou company ia ma le vaega foi lele ma le nofoaga i Oloamanu. Ia pei ona i ai le vaega lea, le gata foi lea o mapu i Fagalele, ia ma le tele lava o isi galuega faalauaitele a le tatou company e toe faatafua atu ia i le mamalu o le tatou atunuu. Ia pei ua ou toe talanoa i le vaega lea e taua e Martin, ia, e le mafai ona fai toatasi e lau company e aunoa ma le fesoasoani a le tatou atunuu lautele i ni vaega e te le o toe moomia i totonu o lou aiga, lou maota ma lou laoa, e mafai ona tuuina mai i le tatou company, aemaise lava i vaega o tusi faitau ma laei mo alo ma fanau. O lo o i ai lava tatou atigipusa se i tulou i luma o le tatou faleoloa, ia o lo o faapena ona faagasolo le vaega lea lau susuga i le aoao. Ia aemaise le maimoa faafofoga mai ia a le tatou atunuu lautele ia i totonu o maota ma laoa i lenei taeao. Manaia, manaia tele le faamanatu. Ua manaia foi le ta faasoa i lenei taeao, ia ua oo ai lau faasoa i le taua foi o le tou galuega lea e fai mo le tatou community service. Ia pei ona taua e le Afioga ia Viali, ia o lea e sailia ni Tusi Paia se 1000, ia mo le toese i Tanumalala. Ia, e aua lava ne i natia le Samaria agalelei, tuu mai lou tauau, ia tatou agalelei foi nai o tatou uso ma tuafafine, aua e le o tauesea lava latou, na o le ese o le nofoaga ua aumau ai, ia, a o le uso lava ma le tuafafine, o le tino ma le toto, ia, o tatou uma. Ia faapea foi le tautua i le library i uta i le falemai, ia manaia tele le auaunaga a le tatou kamupani. Mo le silafia e le tatou atunuu, ia, o le victim support, na ua saunoa atu Viali, afai o i ai ni laei, o ni mea taalo foi o ou alo ua le toe faaaogaina, ia, na i ai le matou tini pusa i luma o le matou kamupani, ia, e faailoa ai, ia, e aua foi le tele atu lava tuugugu, ia, alu atu faailoa lelei. Ia, e avatu foi se faafetai a le Afioga i le Tamaitai Pule ma le aufaigaluega, aemaise foi o le latou tautua i le 20, i le taofiga lea o sauaga mo tina ma tamaitai i le aso 25 o masina taitasi. Ia, o latou tautua i Mapuifagalele ma Oloimanu, ia, o nisi na o le ua oo ai le tautua a le tatou kamupani. A matau i ai, e le i leva ona na tu mai le tatou kamupani nei. Ia, pe a fika i ai, e le i atoa lelei se 20, e le i 12 tausaga. O lea e le i au se 20 tausaga. Tausaga nei faamanatu ai 12. Ae a tatou vaavaai i ai, ua tele le tamaoaiga aemaise foi o le tele o le agalelei o le tatou kamupani i totonu o si o tatou atunuu. O lea ua oo lava i le motu tele i Salafai le latou faasoa. Ia, faafetai i le auaunaga a le tatou kamupani. Ia, e lafo atu pea i lau Afioga Viali o a ni faalauiloa, ia, aua o lea tatou te i ai lava i le tatou media special. Ia, e sao lelei lau susuga, o le aso 16 o Iulai lea e faagata ai foi le tatou pau. Ae ou te iloa, o lea o le a maimoa mai le tatou atunuu, tasi o faalauiloa a le tatou kamupani, ia toe taliu mai, faaauau le tatou mafutaga i lenei taeao. Ae o lea o le a maimoa mai le tatou atunuu i nisi o faasalalauga mai le tatou kamupani o le SAB, ia mo lenei taeao i le tatou polokalame o le Talofa Samoa. You could be my new thing. Get sexy, girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy. Yeah, yeah. I heard it's your birthday. Grab a drink if you're thirsty. Pick it up now, drop, girl. You could be my new thing. Get sexy, girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy. Yeah, yeah. I heard it's your birthday. Grab a drink if you're thirsty. I can see that you need an OG that can do you the best in the worst way. Pop it like a go-go. Drop it like a low-low. Na mai moa mai le tatou atunuu i se tasi o faalauiloa mai le tatou kamupani a le SAB. O lea e tau matau atu, a faatau le tasi, ia e maua lona pau, ia a faatau loa le lua, ia ua maua foi le isi pau. O lea e te vaavaai atu ai i le tatou faalauiloa lea faatoa uma atu nei lava. Ia, ae lafo atu pea le avanoa i lau Afioga Viali e te saunoa ai i ni tatou faalauiloa o lo o i ai i lenei vaitau. Faafetai Martin, ia e sao lelei le saunoaga a le aoao i lenei taeao. I luga lava o le tatou faailoilo lea o le My Media Specials, o lo o mafai ona e maua ai le coffee table lea, coffee table lea e 75 i le tasi. E mafai ona faatauina le tasi i le 45, pe faatauina le lua i le $80. Le specials lena o lo o faagasolo. Ia, e i ai lava ia le Ia, na ona masoso atu lava Martin i lenei e i ai lava oloa ua filifilia po o selected product ia faapea, ia fai mai ia le susuga i le aoao ma Viali o oloa uma e faatau. E i ai lava o lo o i ai tatou display tuai ifo o tatou cashiers pe ulufale i luma o le tatou faleoloa, o lo o i ai lava ia tatou selected products ia, coffee tables, e i ai tatou sofa bed e mafai ona e faatauina le tasi pe faatauina le lua i le lua i le na o le 800, ia le tatou sofa bed lena. E te faafesili, o lo o i ai ia tatou flyers i luma tonu lava o tatou cashiers, pe te asiasi i luga o le tatou upega tafailagi, le tatou page ia po o le tatou website, le www.ssab.ws, o lo o i ai i luga ia le tatou faalauiloa lea mo le silafia e le tatou atunuu. O lo o maua ia le tulaga o le tatou rice cooker, o le tatou four slice toaster, o lo o maua le tatou sandwich maker, o lo o maua le tatou two slice toaster, o lo o maua le tatou tipoti uila, o lo o maua le tatou microwave, 20 litre ia ma le 30 litre. O lo o maua le tatou deep fryer, e masani ai ona matou talanoa atu ai ma Fata i le tele o taeao. Ia, o lea ua faasoa atu le ma polokalame ma Martin i lenei taeao. Deep fryer lea e mafai ai ona fai ai lava le fish and chips, chicken and chips. Sefe mai nei leoleo mai. Manatua lea lava e talanoa lava le tatou polokalame ma tuuina atu fautuaga ia mai le tautua a le tatou EFKS TV Talofa a Samoa i lenei taeao ina ia tau faaitiitia lava le aumai o fanau i Apia. Aua e pei lava o tala fatia nei o Apia, e tele lava ia ina omai na outou vaai mai le atunuu o le aufaigaluega, ia o i latou e omai i le bank ma mea faapena, ia e taavilivili lava ia le tulaga o le faamai. Lona uiga, o le deep fryer lea, e mafai lava ona fai le fries a tamaiti i le fale. Aua o le tele lava o tamaiti i lenei vaitaimi, a faatau nei le meal foi lele se i tulou, ua leai na o le fries lava. Ia e manaia, taugofie tau le taga fries, $14. Seivagana ai le na o nai feoloolo lona tau. Ae a lelei ia le vaaia lelei, ia e fai ai lava fries a le fanau i le fale. O lo o maua ia le tatou waffle maker, o lo o maua ia le tatou mini grill foi lele, faapea na o oe ma le aiga, ia po o oe ma lau girlfriend po o lau boyfriend, na oulua luaina le atu. O lo o maua le tatou mini grill e mafai lava ona tolu lava vaemoa se i tulou, ia lava oulua. O lo o maua la le vaega lea. O lo o i ai ia le tatou auli ua eseese. E i ai le tatou auli mai le Anchor, e i ai foi le tatou auli mai le Sheffield. O lo o maua ia le tatou kilipa o tiulu se i tulou. O lo o maua ia le ogamoa foi lea e tau o le hot plate. Le tatou kamupani o lo o maua la le 2 ma le 3, mata 2 ma le mata 3. O lo o maua ia le faata. Tele ituaiga faata eseese ia e mafai ona e feliuliuai ma e tilotilo. Manatua le faata e tau mai ia te oe, pau lava lea o lau uo moni e mafai ona tau mai ia te oe le mea la e tupu ia te oe. E ituaiga shape o le ituaiga tagata. Aua se fia a e fesili, even your brother and mom, po o ai lava, ua se ga ua i ai, ga ua i ai, ga ua okay. Ae a tilotilo lava i le faata pea, soli, e i ai le mea lea e faaletonu o le tamai lauulu lea, vaega faapena e tilotilo i ai, mea na e mai faatau lava lau faata e fai au fika ma e talanoa ai oe ia oe. O le uo moni lava. O le uo moni lena oe, talanoa i ai. Ia mo le faafofogaaga a le tatou atunuu i lenei taeao, o lea ua maua mai le tatou telefoni foi lele ki patupatu se i tulou, po o le keypad phones. Tele ia o nai tama ma tina matutua. Manatua foi mom ma dad, e le moomia le kolosilosi foi lele, e moomia le vili mai o tamaiti. O le numera lea o le Western Union, tusi i lalo. Pau lava le mea e fia faalogo ai mom ma dad, e le manaomia e mom ma dad le mea foi e talanoa mai o oe la e tau apu pe alu i fasigamagu. Se i tulou. E pau lava le mea e fia manao i ai le matua ma le toeaina, o le fia faalogo atu o e faapea mai, o numera ia e 10 ia ua e manumalo i le Western Union. Pei o vaega faapena. O lo o tele tulaga o tatou JBL speakers, ia mo le silafia. Lea e i ai le tatou laptops o lo o faagasolo le tatou HP 11.6 inch stream laptop. Ia, e faatau ai ia se laptop aua ia lou alo. Manatua o lea ua tuua le aoga tamaiti, fai ia mom ma dad. Lea na talanoa mai nei le aoao ma Viali, o lo o tele tulaga o tatou Readers ma le Sunshine. O tusi foi na tusia le afioga i le Tootooalii ia Tofilau, a Fiti Leagoai po o le tatou Tamaitai Pule, e faa-Samoaina ma faa-Peretaniaina. Martin, ia aua lava ia le mautinoa o la e lelei ia vaega uma ia. O lo o maua le tatou Samsung A12 phone, $750 ia mo le faafofogaaga a le tatou atunuu i le taeao i se tau faamama avega. Manaia loa te faasau sau telefoni lea, ia aua e lelei, e anagata atu ai lelei ia mo le faafofogaaga a le tatou atunuu i lenei taeao. Maua tulaga o tatou masini talavalava. Tele tulaga o tatou masini talavalava mai le vaega a le Samsung, manatua tai 2 tausaga o latou warranty, maua le tatou ogaumu matalua mai le vaega a le Coolix, glass gas burner stove, gas oven 5 burner, faatauina le $1,850, special price i le na o le $1,199. O lo o maua le tatou display cooler o le vaega a le Coolix, display cooler foi lele taatia po o le freezer, ia e mafai ona store i ai le aisakulimi, o ice pop ma le taga aisa. Ia o atu lava tagata faatau o la e mautinoa la e i ai oloa ia o lo o available i le faleoloa se i tulou i lenei taeao. Maua le tulaga o tatou laulau piliati, maua ia le tatou pusa aisa lua faitotoa ma le vaega a le Coolix, maua le tatou display cooler foi lena, ia e mafai ona store i ai le faguvai ma le apainu, pe display ai mo le faafofogaaga a le tatou atunuu. O lo o maua le tatou 10 kg mai le vaega Kleenex ma le tatou 7 kg mai le Kleenex lava, ia ina tau faamama avega. O lea ua toe maua le kapeta talafeuga lelei ma au tapenaga, ia po o le lanu foi o lou maota ma lou laoa, pe a faapea ua le gafatia le tiles, ia kapeta for now, tau ina fesoasoani ai. O lea ua toe maua le tulaga o le tatou paipi plastic pipe jia, sa faatauina i le $75, special price i le na o le $48, a o faagasolo ai taligamalo, ia po o ni halls foi lea ua tatala, ia aemaise lava le vaega o aoaoga a tatou Ekalesia, afio mai. A faapea tou te mananao i le tau lea, ia e maua atu lava i le tau lea pe a tou mananao ai. Even though tou te mananao e pay le siaki o le school grant, e mafai lava ona tou maua i le $48 50 sene, ia pe a finagalo ai le pule aoga ma le komiti o aoga. Manaia, manaia le faasoa o le le Afioga ia Viali i lenei taeao mo le nofo silafia o le tatou atunuu. A tatou silasila lelei ai i le faiga paaga a le tatou kamupani, o nisi o kamupani tetele i totonu ua iloa le latou tautua i totonu o le lalolagi, lea e fai paaga ma le tatou kamupani. Ia, pei la e i ai le kamupani a le Samsung, ia faapea foi le Colex, ia, o le Sleepwell, o Australia e sau ai. Ia, o nisi la o, ia, o le HP, HP, o le JBL, JBL. Ia, nisi la o kamupani ua iloga i totonu o le lalolagi, lea e fai paaga ma le tatou kamupani. Lona uiga, o oloa anagata, o oloa lelei foi, maua uma i le tatou faleoloa po o le tatou kamupani o le SAB. Ae fia talitonu, ia e lelei lava lou susu mai, Togafuafua, Vaitele, motu tele i Salafai i Salelologa, aemaise foi Vaivase. E i ai le lala i Vaivase, ia, mo le nofo silafia o le tatou atunuu. Aua faatoa talitonu lava Toma ina ua vaai. Aua po o le a le alu o le taeao lenei ma taeao o taeao o matou laulau atu ma le Afioga ia Viali, e le talitonu lava tatou. Seiavagana lava ua e susu mai, susu mai i le tatou lala, ia maua foi le aufaigaluega mataataata, ia, mo lou manaoga, ia, aemaise o se mea lava o manaomia e le tatou atunuu. Ia, o lea e faagasolo lava le tatou faalauiloa o pei ona i ai tatou generic ad ia o le HP, HP. Ia, o le JBL, o le Home Appliance, o le Samsung, o le Safety Gears, ia, e maua foi i le tatou kamupani o le SAB. Ia, o le tatou taimi faatulagaina, ae lafo atu pea i lau susuga, lau Afioga Viali, ia sau saunoaga, ia, aemaise foi o le a foi se toe faamanatu mo le tatou atunuu, aua tatou te toe mafuta foi taeao i le taimi faapenei. Faafetai Mate mo le avanoa faaauro, ia pei ona saunoa le susuga le aoao, o ia foi le ua fai ma fofoga o le tatou polokalame i lenei taeao. Tele lava le fia talanoa ma le manuga foi o le tatou taimi, ae ua tou te popole, se tulumataia le tatou polokalame lenei le Talofa Samoa i le aso a taeao mai le afa o le 7 seia paia le itula e 8. Ae ou te le i tuua le nofoa, na ona toe faailo atu lava o le vaega lea. Manatua foi Mate na i ai le tatou faalauiloa foi e masani ona faagasolo i le faaiuga masina po o le 30th. Ia, o taeao la lea ou te sau ai taeao ma faalauiloa ai, na ona faaali atu lava i le afiafi le taeao lenei. Ia, a o le aso a taeao, o le a faamaoti atu ai ia le aso e faagasolo ai, o le aso Tofi, aso Faraile ma le aso Toonai, ia ma le tulaga o tatou oloa e available ai. Ae le gata foi i lea, o le ese mai ona tau mai le tau o le tatou My Media Specials. Ia, matou te aso atu vai malu i puega i outou finagalo i lenei taeao. O le a se faamatalaga a le auauna faatauvaa, e le gata foi i lea o le susuga i le aoao. Ia aua ne i tetene outou finagalo, matou te matua atu i ina, ia magalo i matou i le toto Keriso. Faafetai tele i le susuga i le Alii Pule, le gata i lea le loaloa o le aufaigaluega EFKS TV po o le TV 2, ia mo le matou avanoa e faaleoina ai i le tulaga o faalauiloa. Faafetai foi le susuga i le aoao o le faaavanoaina o lona taimi, ia aua le tulaga e pei ona i ai le tatou polokalame i le taeao nei. Manatua pei ona ou taua, tatou toe feiloai foi i le taimi masani a taeao mai le afa o le 7 seia paia le itula e 8. Manuteleina fuafuaga ma lavasiga, ia o lenei foi aso. Ia i le agalelei ma le filemu o lo tatou Tapaau Sili i le Lagi, taitai saogalemu na lo outou soifua, seia maea feau ma galuega o lenei foi aso, ae foi atu ia te ia lona viiga. Ia, o le matou faamatalaga i lenei taeao, manuia faiva tiute ma laasaga o lenei taeao. God bless, faasoifua ia. Faafetai, la ua saunoa atu Viali, tatou tulimatai po o le a le faalauiloa i le 30 mo tatou taeao i le tatou taimi lava lenei e tasi i le afa le 7 seia paia le itula e 8. Ae faafetai i le tatou kamupani a le SAB mo le tatou faatatalanoaga i lenei taeao. Faamanuia le Atua i feau ma tiute o feagai ma le kamupani, aemaise le agalelei ia ua soo ai si o tatou atunuu. Aua ne i galo Togafuafua, Vaitele, faapea foi Salelologa, Vaivase, o lala lena a tatou kamupani, pe afai o na e fia saili se mea ua e faalogologo mai ai i lenei taeao i le ma talanoaga. Ia ae faafetai i le tatou lagolago, ia pei ona i ai le Uncle Johnny, aemaise foi le tatou mafutaga i lenei taeao, e le gata o luga o upega tafailagi, ae faapea foi i lou maota ma lou laoa. Ia manuia tele ia feau ma galuega i lenei aso, tautuana le saogalemu, masese le auala, ia tatou toe feiloai i le taeao i le itula e 6 i le taeao taeao i le alofa ma le agalelei o le Atua. Tofa soifua.